Pini West Karbi Anglong District Cirikindeng arong mekar kali tangsar therong pia sopo Mahendra rong pia taningkan plik kebra troksi pini analo profai sia polpen pilthepen kaceu. Bolongko maji towar Arialong Karbi Pimaratum ningkan kepsuse lohan kacojor. Pini jirpo NGO tumpen bolongko majielong ake joypen loke than keceng. Tumpen forest reserve arlo jaithera arong amekar aphan habideng nar kating khenga job apran kita. West Karbi Anglong District Cirikindeng arong amekar kali tangsar therong pia sopo Mahendra rongpi ataningkan plikebra troksi pini analo profai kresa pormalompen bangso pilthepen cheu tanglo bertaklong dona tengke pedap adap Cirikindeng ahemalong dongkam-mukam ESDC asong amai ke pado dunji aphan ke dampo mahut memen kiso cholong logajok alang li bangso pilthepen cheu nangkonglo Kilinu hospital along anajir potom polo bonse tami Mahendra rongpi hospital kilian ke aci thia videlo karditang Mahendra rongpi aci thiduti ga horan ke khaila pen longria farman mate rana farman ke claim ke dam kecepat du kela alang lita inudlo BJP rat pangre rong setami alang li cerap ceto dunlo api MP abang phukili aprang ke BJP rat pangre along si song of penchu si puthot SDC along cepa ubdunlo Kitia horan ke asupo bahini asupi inut pamotekang la pencaton arapatumpan cepa motekang Jengkapen promes terang cerap cetodun pen berta panggapon Pubitro Kathar News 24 Karbi Anglong. Bolongko maji towar Arialong Karbi Pimaratum ningkan kepsuse lohan kacojok bontak sorkar atum pini arni anta RV pen arni kacepa jok jiaphan thangnat kamathapon abe ajok pini arni anta arni RV charsi cingtang nang pen nonpo anta donang pomla Town Committee stame dona mate thangnat kamatha ponabe lase Karbi Anglong ton mas konser kacaria tum prapjin pen lohan kacojora tum aphan kirapchia phan chulang dinglo kusi hata ha lohan kacojora tum phirangke kahumri damahut than pachini dun News Desk report News 24 Karbi Anglong Bolongko maji LP sekolah long lu charli ahem jirpo NGO tumpen indeng sirkep lapen indeng kepo somara tumpan akijoy pen loge thana saideng pon bangso sai long ritakram sapi MSW Mumbai Biju Kirtan Bosumatari OC Bokulia Police Station Rajesh Terong Chunbang jirpo NGO Jiu Tiram Terang Thanbang Mujilan Terang Pi Thanbang Sapsing Timung Bidisar jirpo NGO Bidiswar Singnath Dehin Rimbang jirpo NGO Mongol Singh Kho Pache Thang Chunbang penceng lok penan kitikiding tum cetong tunsi bangso mailok adipidun Bangso mailong aluhia tumpen ke than pon ke NGO tumake joy pen lo ke than pon ke churo beg nangji lapente ke thek theson anta lo ke than atum long ajug nangji lapente kai taw somara pio potum lapente than bang atum istibet cheton do pulote somara tum ke thek the alang mamat se abi puta aluhia tumpen than pachini pon News Desk report News 24 Karbi Anglong Bini jakon pai sirkep analo porpai kre sira chite mapon malompen jai theraro mekar pan ahem kitu po Jot Bahadur Chetria pan ingat kateng kenga jaw apran damnan Hudai district arlo kapar tumpreng forest arijab arlo along bangla hema chanong ki bida mahot si bang sohni ki phonang ta pherang ke kamri dam pen berta re pulong Rapu Forest Department pe inam karai komisai kya tum Hudai district forest ranger ahin pen kepachinya tengke Kiti tang apung jongsi ahem ceban erlo punete department pen ke thangnat kerap lakosona velu puta khanta chinipon Dongkam pen berta pang dakpon promes terang News 24 Karbi Anglong